أعزائي طلبة الاي جي مادة الكمبيوتر ساينس، we still in chapter 1 binary systems and hexadecimal. We done introduction in lecture 1, the binary system in lecture 2, وتعلمنا how to convert from binary to decimal أو denary in lecture 2. النهاردة هنكمل في الباينري system how to convert from decimal to binary. أول ما بدخل الامتحان وأول ما هشوف مسألة الكونفيرت سواء من الباينري to decimal or from decimal to binary، هبتدي احط السكيل بتاعتي اللي هي عبارة عن 1 بايت 8 digits او 8 bits، واحط 1 times 2 2 times 2 4 times 2 8. واحنا ليه بنعمل times 2؟ لان زي ما شرحنا في lecture 1 ان دي base 2. 8 times 2 16 32 64 and 128. بمنتهى البساطة بدون حفظ عرفنا ازاي بنعمل السكيل، والنهاردة هنبتدي نشتغل على convert from decimal to binary. فأنا عارف ان هيحصل لي بدل طلب مني decimal يبقى بيديني رقم عادي جدا. كل اللي انا عايز اعمله عايز اعمل ماينس الفيجر اللي موجود معايا من البت اللي موجود على السكيل. هبتدي من على الشمال واحدة واحدة، ولازم علشان ينفع الماينس لازم يكون الفيجر او النمبر اللي موجود معايا هو equal or less than. يعني ما ينفعش بالعربي اقول ان انا اعمل ماينس 42 ماينس 128 هيديني بالماينس، وده طبعا مش مطلوب او بالصحيح في العمليه اللي احنا بنشتغل عليها. فلو جيت قلت هو ال 42 ينفع اعمل ماينس ال 128 اقول له لا ما ينفعش، لان ال 42 less than. انا عايز ال 42 equal or bigger. طيب نروح على الرقم اللي وراه 42. could I minus 64؟ لا ما ينفعش. 42 اقدر اعمل منها ماينس لل 32؟ ينفع، وبدل ينفع هحطه 1 واعمل ماينس اللي انا حطيت 1 بدل ده هينفع وحطيت 1 هيبقى 42 ماينس 32. طبعا الناتج هيبقى 10، وابتدي اخد ال 10 واروح على الفيجر اللي وراها. هل اقدر اعمل 10 ماينس 16؟ لا ما ينفعش. طيب هل ينفع اخد 10 ماينس 8؟ ينفع، عشان كده هحط 1. طيب ال 10 ماينس 8 هيديني كام؟ هيديني 2. يبقى 2 اخد النمبر اللي وراها. هل ينفع اعمل 2 ماينس 4؟ ما ينفعش، فهتبقى 0. هل ينفع اعمل 2 ماينس 2؟ طبعا ينفع، هحط 1 هيبقى الفيجر الجديد اللي معايا 1. هل ينفع اعمل 1 ماينس 1؟ هو بيديني كده الزيرو. لما اجي اكتبها زي ما اتكلمت بالطريقه ان انا اكتبها بروفيشنال دبل براكتس، النمبر اللي هو ال 42 اللي هو بيس 10 او الديسيمال هيبقى ايكوال كام؟ 0 0 1 0 1 0 1 0، واحط ما بين براكتس ان دوت هيكون بيز 2. بسيطه جدا ما فيهاش اي حاجه. ناخد مساله تانية، نمسح ده وناخد مساله تانية. ناخد رقم 191. هل ال 191 ينفع اعمل لها ماينس؟ يس اي كان، فهحط 1 وهقول له اعمل بدل حطيت 1 هبتدي اعمل ايه؟ هبتدي اعمل ماينس. يبقى ال 191 ماينس ال 128 هيديني 63. هل ال 63 less than or equal 64؟ ما ينفعش، فهقول له 0. اخد الرقم اللي وراه. 63 and 32 ينفع، فهحط 1 وبدل حطيت 1 هبتدي اعمل ايه؟ اعمل ماينس. هقول له equal 63 minus 32 هيقول لي 31. تمام. اخد الرقم اللي وراه، اخد ال 31 واروح للي وراه. ينفع؟ ينفع. هقول له 1. 31 minus 16 هتبقى 15. ناخد الرقم اللي وراه ال 15 وال 8. ينفع؟
ينفع. 15 minus 8 7. 7 and 4 minus 4 ينفع يبقى 1. 7 minus 4 يبقى كام؟ 3. 3 minus 2 ينفع يبقى 1. 3 minus 2 هيبقى كام؟ 1. 1 minus 1 طبعا في الاخر هتبقى 0. سوري 1 ينفع طبعا. 1 minus 1 اسف هتبقى 0. لما اجي هكتبها بروفيشنالي هقول له ان النمبر اللي انت اديتهولي اللي هو 191 اللي هو بيس 10 يعني ده ديسيمال equal 1 0 1 1 1 1 1 1 سوري واقول له ان دوت هيبقى بيز 2. بسيطه جدا. ناخد اخر رقم convert from decimal to binary واخد 234. 234 I can minus ايوه طبعا فهقول له ينفع. وبعد ما هينفع هقول له اعمل الماينس بتاعي 134 minus 128 هيقول لي 106. ينفع ان انا اعمل 106 minus 64 طبعا اقول له بقى minus ال 106 minus 64 هيطلع 42. هينفع ان انا اعمل minus 42 مع 32 ينفع والناتج هيبقى 10. اخد ال 10 واوديها على الرقم اللي وراه. هينفع اعمل 10 minus 16 لا ما ينفعش لانه لازم يبقى equal or less than اللي على الفجر اقول له 0. طيب بدل ما نفعش اخد الاسكيبت واروح اللي وراه. هينفع 10 minus 8 ينفع. طب 10 minus 8 هيبقى كام؟ هيبقى 2. ينفع اخد 2 minus 4 ما ينفعش اخد اللي وراه. ينفع 2 minus 2 طبعا ينفع وده هيديني 0 ومش هينفع ان انا اعمل 0 minus 1 وهحط هنا 0. ده الرقم الجديد 234. كده اكون حليت 3 مسائل ازاي بعمل convert from decimal to binary. وفي الليكتشر اللي فات اتكلمنا عن how to convert from binary to decimal. دايما الطالب اول ما بيدخل الامتحان وبيبتدي يشوف ان عنده مسألة فيها convert ما تنساش انك انت تحط السكيل بتاعك ودي طريقة الconvert from decimal to binary. وترجع الليكتشر 2 عشان تشوف طريقة الconvert from binary to decimal. في المثال التالي هنحاول نفهم أهمية الستورج في الكمبيوتر وعلاقتها بالميجرمنتس أو القياس. هنفترض ان الكمبيوتر هيكون فيه مساحة عمل محددة، ده اللي هنقول عليه او هنشرحه بعد كده الهارد درايف. واول ملاحظة ان كل ما كانت مساحة العمل اكبر كلما كانت بتسع لادوات اكتر. العقل المدبر اللي عندنا للحركة المهندس اللي موجود عندنا هنقول عليه السي بي يو او السنترال بروسيسنج يونت واللي هيتم طبعا التنويه اليه وشرحه بالتفصيل في الشابتر الرابع. بالتأكيد هيحتاج المهندس لمساحة عمل علشان يقدر يحط أدواته لتخزين هذه الأدوات وممكن نطلق عليها الرفوف أو الشلفز. وكل ما كانت الرفوف أكتر وزادت كل ما زادت إمكانية التخزين. ده تقريبا زي الهارد درايف في الكمبيوتر. Let's continue learning about how computers store data. As we learned earlier, computers use the binary system, which has only two numbers, 1 and 0. The word that's used to describe these binary digits, which can be either 1 or 0, is a bit, B-I-T. It's short for binary digit, and it's the smallest unit of data in a computer. Now, these bits, these ones and zeros, are used to store all kinds of information, from the text that appears on your screen, to the colors of an image, to the sounds that come out of your speakers. To store information like this, we use a bunch of bits together. The number of bits we have determines how much information we can store. So, for our next term,
It turns out if you take 8 of these bits, 8 of these ones and zeros, and put them together, that's called a byte. Sounds like a mouthful of food, but it's spelled with a Y, and it refers to 8 bits put together. In everyday terms, you can think of 1 byte as the amount of space it takes to store one single letter or symbol in a text document. So if you wrote a short story with 1,000 words, this would require about 1,000 bytes of storage space. That brings us to our next term. If you take 1,000 bytes and put them together, that's called a kilobyte, often abbreviated as KB or just K. Now, I will mention just once that technically there are 1,024 bytes in a kilobyte, and that's because computers use binary and everything comes in powers of 2. That said, it doesn't really matter, and it's okay to think of a kilobyte as simply 1,000 bytes, similar to how a kilometer is 1,000 meters, or a kilogram is 1,000 grams. 1 kilobyte is enough space to hold about 2 pages of text. Back in the late 1970s and early 1980s, the 5¼ inch floppy disk was a popular storage option. It could hold 360 kilobytes of information. So now, what's it called if you have 1,000 kilobytes? It's called a megabyte, often abbreviated as capital MB. 1 megabyte is enough space to hold about 5 large books, or 1 photo, or 1 minute of music. This was a 3½ inch floppy disk back in the 1980s that held 1.4 megabytes of data, which was pretty good at the time because most files were pretty small. Alright, now you're probably wondering, what's it called if you have 1,000 megabytes? 1,000 megabytes is called a gigabyte. And it's enough space to hold about 400 books, or 1,000 pictures, or 16 hours of music. By the mid-1990s, you could buy a 1 gigabyte hard drive for a couple $100. Today, you can buy a 1 gigabyte flash drive for about $5. Okay, so what's it called when you have 1,000 gigabytes? 1,000 gigabytes is called a terabyte and is often abbreviated as TB. It's enough space to hold about 400,000 large books. That's 30 school libraries, 1,000,000 pictures, or 2 years of continuous music. Today, you can buy a 1 terabyte hard drive for under $50. Yes, it's pretty amazing. So, to recap, we talked about bits, how there are 8 bits in 1 byte, how there are 1,000 bytes in 1 kilobyte, and 1,000 kilobytes in 1 megabyte, and 1,000 megabytes in 1 gigabyte, and 1,000 gigabytes in 1 terabyte. I hope you've enjoyed this video and that you have a better understanding of digital storage terminology. إذا الميجرمنت of the size of a computer memories أقل وحدة تخزين موجودة معانا يا ولاد هي البت. البت either 0 or 1. كل 8 bits together هيديني بايت. كل 1000 بايتس هيديني 1 كيلو بايت. كل 1000 كيلو بايتس هيديني 1 ميجا بايت. كل 1000 ميجا بايتس هيديني 1 جيجا بايت. كل 1000 جيجا بايتس هيديني تيرا بايت. إذا الميجرمنت of the size of a computer bit 0 or 1, byte 8 bits, 1 kilobyte 1000 bytes اللي بعديها
1000 kilobytes give 1 megabyte. 1000 megabyte هيديني 1 gigabyte. 1000 gigabyte هيديني 1 terabyte. Thank you very much. أقابلكم إن شاء الله في lecture 4.